Kolose bung 1nak. Paul Pathian duhdan ih Jesuh Khrih ih tirhthlah le Timote kan unau in Kolose khua ih um Khrih ih mithianghlim le mirinum unau pawl hnenah Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih hnen ihsin zaangfahnak le daihnak cu nan hnenah um hram seh. Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pa hnenah lungawi thu sim in nan hrangah thla kan cam ringring. Ziangahtile Khrih Jesuh ih nan rinnak le mithianghlim hmuahhmuah parih nan neihmi duhdawtnak kan rak thei a si. Cucu nan hrangah van ih khawlmi ruahsannak a si. A hlanah Thuthangṭha thutak thu ah cucu nan rak thei zo. Cuih Thuthangṭha cu leitlun pumpi ih a thlen vekin nan hnen khalah a thleng ih rah a suah. Nan rak ngai ih Pathian ih ngilneihnak cu thutak ih nan rak theih ngah ni ihsi thawkin nanmah khal rah a suah ve a si. Epafras kan duhdawtmi kan siahhlawh rualpi hnen ihsi khal ih nan rak zir zo bangin anih cu nan hrangah Khrih rawngbawltu rinum a si. Anih in Thlarau ih duhdawtnak nan theih thu tla in sim. Hi thu ruang khalah kan theih ni ihsi thawkin fimnak le thlarau lam theihthiamnak hmuahhmuah ah a duhzawng theihnak thawn nan khah theinak dingah kan lo dilsak ih nan hrangah thlacam kan bang lo. Ziangkim ah Bawipa ih lungawi zawng cosan tlak ih nung in hnaṭuan ṭha kip ah rah nan suah ih Pathian theihnak ah ṭhangso vivo in lungawi zet ih tuarfeinak le zawi theinak hmuahhmuah tla nei in a sunglawimi a huham vek ih cahnak hmuahhmuah thawn cakter ih nan um theinak dingah thla kan cam. Eng ah mithianghlim pawl ih roconak ṭuanpi ve tlak ih in tuahtu Pa ih hnenah lungawi thu kan sim a si. Anih cun thim ih thiltitheinak ihsin in runsuak ih a duhdawtmi a Fapa ih uknak ram ah in ret. Amah ahcun a thisen ih zarah sual ngaihdamnak, tlennak kan ngah. Anih cu hmuh theih lo Pathian ih hmuihmel, sersiammi hmuahhmuah lak ih fatir a si. Ziangahtile thil ziangkim hi amah ihsi sersiam an si. Van ih um siseh, leitlun ih um siseh, hmuh theih le hmuh theih lo siseh, lal tokham, asilole uknak, asilole lalnak, asilole thuneihnak pawl tla, thil ziangkim hi amai sersiammi an si ih amai hrangah an si. Cun anih cu thil ziangkim an um hlanah a um zo ih amai ruangah thil ziangkim an rak um. Cun anih cu kawhhran ruangpi le lu a si. Anih cu hramthoknak, mithi lak ih suak hmaisa bik a si. Cuticun thil ziangkim ah cungnung bik a sinak dingah. Ziangahtile famkimnak tinkim amah ih a um ding cu Pa ih lungawi zawng a si. Cun amai zarah leitlun ih thil pawl siseh, van ih thil pawl siseh, thil ziangkim amah thawi remawk sal dingin a thinglamtah ih thisen ihsin remnak a tuah a si. Cun nannih cu a sualralmi nan hnaṭuan ruangah dawisuakmi le nan thinlung ah a ral nan rak si dah. Asinain atu ahcun amai hmai ih thianghlim le soisel theih lo le soihnawm kai lo ih lo hlan dingin thihnak in a ruangpum ih taksa ah a lo remawter sal zo a si. Rinnak ah hramthla in le hngetkho in um uh. Van hnuai ih um sersiammi tinkim hnen ih simmi nan rak theihmi Thuthangṭha beiseinak ihsin ṭhawn dualdo loin um peh vivo uh. Cumi hrangah kei Paul khal rawngbawltu ah tuah in ka um a si. Tuah nan hrangih ka tuarnak pawl ah ka lung a awi ih Khrih ih tuarnak a tantami cu a ruangpum a simi kawhhran ruangah ka taksa ah ka famkimter zo a si. Nanmai hrangah ka hnen ih i pekmi Pathian ih thu cu famkimter dingah Pathian ih fialmi hnaṭuan ṭuantu ah tuah in ka um zo. Cuih Pathian thu cu thuthup kum tampi le san tampi rak thuhmi a si. Asinain tuah mithianghlim pawl hnenah a langter zo. Zentail pawl lakih hi thuthup sunglawi ih lenzia thu kha an hnenah Pathian in theihter a duh. Cucu nanmah ih a ummi sunlawinak ih ruahsannak Khrih a si. Khrih Jesuh ah mi zokhal mi famkim ih kan hlan theinak dingah a thu cu mikip hnenah ralrinnak pe in le mikip fimnak hmuahhmuah ah zirh in thu kan sim. Cumi ah ka sungih cak zet ih a ṭuan ṭheutu amai hnaṭuannak thawn teima zet in kei khal ka ṭuan a si. Bung 2nak. Nanmah le Laodisia khua ih um pawl le taksa ih ka hmel a hmu lo pawl hmuahhmuah hrangah dodalnak nasa zet ka tuarmi hi nan theih ka duh. Cuticun duhdawtnak ah sikhawm aw in Pathian le Pa le Khrih ih thuthup theihnak ah theihthiamnak fumfe ih lennak hmuahhmuah cu an co ngah ih an thinlung tla a hna a ngam theinak dingah a si. Amah ahcun fimnak le theihnak hlawn thil hmuahhmuah thu in a um a si. Cun thlemnak ṭongkam thawi zohman ih an lo bum lonak dingah hihi ka lo sim a si. Ziangahtile taksa in nan hnenah ka um lo nain lungawi zetin le nan felzia Khrih ih nan rinnak a hngetzia cu zoh in thlarau in nan hnenah ka um a si. Cuih ruangah Bawipa Khrih Jesuh nan rak cohlan zo bangin amah ah um uh, amah ah hrambun aw uh, dinso aw uh. Zirh nan si zo bangin rinnak ah hnget uhla, cutawk ahcun lungawi thusimnak thawn ṭhanglian vivo uh. Ralring uh, cuti lo cun zokhal in Khrih thu vekin si loin minung thurosiah vekin le hi leitlun daan bulhram pawl vekin leitlun fimnak le thulolak bumnak hmangin an lo siatsuah pang ding. Ziangahtile amah ah Pathian sinak famkim cu taksa in kimcang zetin a um a si. Cun nannih cu lalnak le thuneihnak hmuahhmuah ih lu a simi amah ahcun nan famkim a si. Amah thotho ah nannih cu Khrih ih serhzim tannak zarah tisa sualnak taksa cu ret hlo in kut tel loin tuahmi serhzim tannak thawn serhzim tanmi nan si. Baptisma ah amah thawn phum in nan um. Cumi thotho ahcun thihnak ihsin amah a kaithotu Pathian ih hnaṭuan rinnak ruangah a hnenah nan tho sal a si. Cun nan sualnak ah le nan taksa serhzim tan lonak ah mithi nan rak si ko nain, daan buarnak hmuahhmuah ah a lo ngaidam ih a hnenah a lo nungter zo. Kanmah ralsan ih um, kanmah dokalh ih um, kut ih ngahmi daan pawl cu a thai hlo. Cucu kan lamzin ihsin a ṭhawn hlo ih a thinglamtah ah a khenbet. Lalnak le thuneihnak pawl cu siatbal in langhngan in a langter ih cu pawl cu thinglamtah ah a neh. Cuih ruangah ei thu ah siseh, in thu ah siseh, ni thianghlim ulh thu ah siseh, thlaithar thu ah siseh, Sabbath ni thu ah siseh, zohman in thu lo ṭhen hlah hai seh. Cu pawl cu a ra thleng lai dingmi thil ih phenthlam an si. A ruangpi cu Khrih taksa hi a si. Zohman in nan lawmman thu ah hnuaidor awkternak in le vancungmi pawl biaknak in lo bum hlah hai seh. Cuvek mi cu a hmuh lomi cuih thil pawl ah a hrolh aw ih thulolak men ah a tisa thinlung a puarthau. Lu cu a rinsan lo. Lu ah taksa pumpi an pehzom aw ih thahri pawl ih cawmdawlnak hna an ṭuan. An sihkhawm aw ih Pathian ih ṭhanternak in an ṭhang. Cuih ruangah leitlun ih daan bulhram pawl ihsin Khrih ah nan thi zo a si ahcun, ziangah so leitlun ih nung bangin daan ahcun nan pumpek awk ih tham hlah, tep hlah, kai hlah? Cu pawl hmuahhmuah cu hman rero si cingin an hloral thluh ding. Minung ih thupek pawl le zirhtirnak pawl thlun ih nan nun, hi thil pawl cu mai duhdan ih biaknak ah le hnuaidornak le taksa hremawknak ahcun fim in a lang taktak ko. Asinain tisa hiarnak khamtu ding ahcun zianghman ṭhathnemnak a nei lo. Bung 3nak. Khrih thawn nan tho sal a si ahcun Pathian vorhlam ih to, Khrih umnak tlunlam ih thil pawl cu hawl uh. Leitlun thil ah si loin tlunlam thil ah nan thinlung ret uh. Ziangahtile nan thi zo ih nan nunnak cu Pathian ah Khrih hnenah thuh in a um zo a si. Kan nunnak a simi Khrih a rung lang tikah nannih khal amai hnenah sunglawi in nan lang ve ding. Cuih ruangah leitlun ih a ummi nan taksa ṭhen pawl hi that uh. Cu pawl cu nupa sualnak, borhhlawhnak, cakhiarnak, hiarharnak sual, milem biak a simi hamṭamnak pawl tla an si. Ziangahtile cuih thil pawl ruangah Pathian thinhengnak cu thulung lo faate pawl parah a rung thleng. Nannih khal hlanlai ah cuih thil pawl ih nan rak nun lai ah khan cu pawl ahcun nan rak um. Asinain thin-ai thawhnak, thinhengnak, misiatsuahnak, thangsiat awknak, nan ka ihsin suak ṭong zahmawh pawl hmuahhmuah tla hi tuah hlit uh. Pakhat le pakhat bum aw hlah uh. Minung hlun cu a thil tuahmi pawl thawn nan hlit zo ih theihnak ah amah sersiamtu ih hmuihmel keng in tharter a simi minung thar cu nan hruh zo. Cumi ahcun Grik mi le Judah mi, serhtan le tan lomi, cangkang lomi, sakutai mi, sal le miluat ti a um lo. Asinain Khrih cu ziangkim a si ih ziangkim ah a um. Cuih ruangah Pathian ih hrilmi, thianghlim le duhdawtmi nan si bangin thinpem lainatnak, zaangfahnak, thinlung hnuaidornak, nunnemnak le mizawi theinak pawl hi hruk uh. Pakhat le pakhat nan tawh awk a si khale, pakhat le pakhat zawi awi aw in le pakhat le pakhat ngaithiam aw in Khrih ih a lo ngaidam zo bangin nannih khal ngaidam aw uh. Cun hi thil hmuahhmuah tlunah duhdawtnak hruk uh, cucu famkimnak hridai a si. Cun Pathian ih daihnak in nan thinlung lo uk hram seh. Cumi dingah taksa pumkhat ih kawh nan si. Cun lungawinak cang tla thiam uh. Khrih ih thu cu fimnak hmuahhmuah thawn tam zetin nanmah ah um hram seh. Pakhat le pakhat Saam hla le Pathian hla le thlarau lam hla pawl zirh aw in nun sim aw uhla, Bawipa ih hnenah nan thinlung sungih ngilneihnak thawn hla sak uh. Cun ṭongkam in siseh, tuahnak in siseh, nan tuahmi pohpoh cu amai zarah Pathian le Pa ih hnenah lungawi thu sim in Bawipa Jesuh Khrih hmin in tuah thluh uh. Nupi pawl, Bawipa ah thil mawi a si bangin nan pasal pawl hnenah pe lut aw uh. Pasal pawl, nan nupi duhdaw uhla an parah her hlah uh. Faale pawl, thil ziangkim ah nan nu le pa ih thu lung uh, ziangahtile cucu Bawipa ih duhzawng a si. Pale pawl, nan faale hi thinhengter hlah uh, culo cun an bei a dong pang ding. Siahhlawh pawl, thil ziangkim ah tisa daan ih nan hotu pawl ih thu kha ngai uh. Minung lungawitertu pawl bangin mithmuh lawngah si loin Pathian ṭih in thinlung hmunkhat nei sawn uh. Cun nan tuahmi ziangkhal minung hnenih tuah vek si loin Bawipa hnenih tuah vekin thinlung takin tuah uh. Bawipa ih hnenih ta roconak lawmman nan ngah ding ti thei uh. Ziangahtile Bawipa Khrih nan rian a si. Asinain thil a tuahsualtu cun a tuahsual man a ngah sal ding a si. Mi hmaisongnak hrimhrim a um lo. Bung 4nak. Hotu pawl, nannih khal in vanah hotu nan nei ve ti thei in nan siahhlawh pawl kha a dikmi le a awm mawimi pe uh. Kumkhua thla cam ringring uhla cumi ahcun lungawi thu sim phah in ngaihven uh. Ṭemṭawn ka sinak Khrih ih thuthup cu sim dingah Pathian in ṭong theinak sangka i onsaknak dingah ka hrang khalah thla cam uh. Cuticun ka sim ding awm vek ih ka phuan ngah theinak dingah tikcu caan lei uhla lenglam mi pawl lakah fim zetin um uh. Mikip an thusuhnak ziangtivek ih leh ding ti nan theih theinak dingah nan ṭongkam cu ci thawi altermi, zaangfahnak telmi si ringring seh. Ka thu hmuahhmuah cu Taikhikas in nan hnenah a lo sim ding. Anih cu Bawipa ah duhdawtmi unau, rongbawltu rinum le kan siahhlawhpi a si. Hi thu ruangah anih cu nan hnenah ka rak thlah. Nan thuhla a thei ih nan thinlung tla a lo thlangam theinak dingah unau rinum le duhdawtmi nan hmailak ih mi Onesimas khal a tel ve. Annih in hitawk ih thil cangmi hmuahhmuah an lo theihter ding. Aristarkas ka thawngtlakpi in cibai a lo buk hai. Cun Markas, Barnabas ih tupa le amai thu ah thupek nan rak hmuh zo kha nan hnenih a rat asile rak cohlang uh. Jesuh Justus tiih kawhmi in cibai an lo buk. Annih hi serhzim tanmi an si. Hi pawl lawng hi Pathian uknak ram hrangih ka hnaṭuanpi, ka hna i ngamtu an si. Epafras nan lakih mi Khrih ih siahhlawh in cibai a lo buk. Anih cun pitling zet ih nan din ih Pathian duhzawng hmuahhmuah ah famkim zet ih nan um theinak dingah nan hrangah ṭhahnem ngai zetin thla a lo camsak ringring a si. Ziangahtile anih cu nanmah le Laodisia ih um pawl le Hierapolis ih um pawl hrangah ṭhahnem ngainak nasa zet a nei ti ka theihpi. Luka, duhdawtmi sibawi le Demas in cibai an lo buk. Laodisia ih um unau pawl le Nimfas le a inn ih kawhhran pawl kha cibai in rak buksak uh. Cun hi cakuat hi nan lak ih siar a si hnuah Laodisia kawhhran khalah rak siarter uh. Cun nannih khal in Laodisia ih ta kha rak siar ve uh. Cun Arkhipas hnenah, Bawipa ih hnenih na comi rawngbawlnak kha pitlingter dingin ralring aw, tiin rak sim uh. Kei Paul in ka kut rori ih cibai ka lo buknak a si hi. Ṭemṭawn ka sinak hi cing uh. Zaangfahnak nan hnenah um hram seh. Amen.